Kuri mbeu mbithi manirite kurutha maandamano ma thiri ntuku ya ruuyu kurigiria bunge urukia wa rwaria rwa Finance Bill. Minister wa ukaria wa ndani na mibango ya thirikari, Professor Kithure Kindiki, narutite mukana kiri muntu uria wonthe uri na mubango wa kureta wagagia kana kubaragania thiri. Na riu kwaombika mbeu imbithi, mamwe makebangania kwinuka micii kuri bo, nontu CS Kindiki augite thirikari ititikiria maandamano wona kwagia mbindu. Nauritie borisi matigatumire vinya nkuruki ya kithimi na kumaririkania wira bwao ti gwitonyithania na siasa. Anthony Kathinya ataririe. Kagita karia imwana bia Gen Z Kenya ngima bikurigirwa kuthithia maandamano ma kuregana na muswada wa kigina muthenya wa ru, waziri wa wikaria Professor Kithure Kindiki niaumiritie kubanenkera mukana. Katika wakati huu tumepata habari ya kwamba kuna wananchi ambao wangetaka kujieleza na kuandamana kwa sababu wanatofautiana na maamuzi fulani ambayo yamefanywa yakiwa maamuzi ya umma. Wanapofanya hivyo, lazima wazingatie katiba na sheria ya nchi ya Kenya. Kuringana na waziri uju wa wikaria, Professor Kithure Kindiki, kethirwa imwana bibi bikathithia maandamano mama, no mpasi bithingatire mawatho maria mekiritwe, ta gutigira ni bakwaranire na bolisi ati bakathithia maandamano mama, kumenyithia bolisi kuria bakethirwa bagitukira gukinyia maandamano mama muthia thaa 12:30 cia kiogoro, amwe na gutigira ni mokiri na kwithirwa matikwangaratania witithia bwa barabara, ngari cia mwanki, amwe na ndege. Wasiwe na silaha, wasivuruge amani, wasihujumu kasi ya walinda usalama, na wasiingie katika sehemu ambazo haziruhusiwi kwa sababu ya kiusalama. We do not want to interfere with our democracy, but at the same time, this country is the only country we have. Na kagita karia imwana bibi bithitite gukinya maandamano mama bungeni nene, waziri Kindiki ariuga batitikirie maandamano mama gukinywa kiri nyombene ya bunge amwe na nyomba ingi cia thirikari nene. Tumeona hapo awali miundo misingi na vifaa ambavyo vimeundwa na jasho na kodi ya wananchi vikiharibiwa, ikiwemo barabara, na hiyo haitaruhusiwa kamwe. Waziri Kindiki akiuga baria bakathi kinyume na mawatho mama bakethanira na njara nene ya thirikari. We will be extremely firm, fellow Kenyans. It doesn't matter whether you're supporting the demonstrators or you're against the demonstrators, we will treat you as a criminal. Right, and my right, and at the point where the right of the next person starts. Kuuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya.